Tanemmirt-ik mi d-testeqsaḍ. Acu ara k-iniɣ, nekkini ur ten-ssineɣ ara, les joueurs akini. Bon, il y a certains joueurs, tiswiɛin ad ten-id-annonsin akini d lɛali-ten, umbeɛd ad d-yaweḍ lweqt ad ten-tafeḍ diri-ten. Tiswiɛin ad d-tawiḍ ajewwir ur tettkalayeḍ ara fell-as aṭas, taggara d winna ara k-iselḥun mliḥ tarbaɛt. Donc, pour le moment, on va pas les juger, akkagi. Ad nerju, ad nwali tura ma xedmen lxedma lɛali. Dɣa d lɛali ad terbeḥ fell-asen la JSK, et c'est tant mieux. Ma ulac, 6 cchur mbeɛd ad asen-serrḥen, c'est comme ça. Wagi d le principe. Nekkini ayen kan i yi-tqelliqen, ckal ad d-awin un joueur, ensemble, c'est comme une filière, ad sen-sqeṭɛen i la JSK un joueur, ad d-yaweḍ, ad yelɛeb sin les matchs, ad yeblisi, ad iruḥ ad yeqqim 6 cchur, 7 cchur, ulac, ad yettdawi. Lexsara. Pourquoi? Acuɣef? Axaṭer la qualité, le recrutement, wid i d-yettrekrutin diɣenni, ur ttxezziren ara mliḥ les joueurs, ur ten-seyyan ara mliḥ, ur xezzren ara, axaṭer tura c'est sur recommandation i ttrekrutin. Zik, ad iruḥ yiwen, ad yeḥḍer les matchs, anda yetturar umyurar-nni. Ma yella amyurar-nni yetturar i le banc de touche, amek i tebɣiḍ ad teẓreḍ ma yella d lɛali-t neɣ diri-t? Donc, c'est un vrai problème. Ilaq ad d-tuɣal la manière n zik, amek i ttrekrutin zik. Ad iruḥ yiwen, un prospecteur n terbaɛt n la JSK, ad s-yini ruḥ wali-yaɣ-id joueur flan. Heddren fell-as ayen lɛali, est-ce que ilaq i la JSK ad t-id-nawi? Donc, win ad iruḥ ad iwali, honnêtement, ad t-id-yawi bla ma ikontakti-t, ad d-yawi qbel les renseignements fell-as, umbeɛd melmi d-wwin renseignements fell-as, ad hedren fell-as, ad s-fken une offre, ad azzlen ɣur-s, ad s-inin stenyi, yya, merḥba ɣur-neɣ, ad turareḍ yid-neɣ. Akka i tleḥḥu zik. Tura xaṭi, tura recommandé, les managers, win i d-fkeɣ tel joueur, très bon joueur, et cetera, ad yaweḍ, iqres. Iqres. Nwala-ten acḥal les joueurs i d-wwin tura. Ad yaweḍ, ur yezmir ad yeṭṭef mi-temps. Yezmer ad yeṭṭef 20 minutes, 30 minutes, ur yezmir ad tent-yeṭṭef. Acuɣef? Parce que akka, c'est, amek i s-qqaren, ttwaɣedren. Wid i d-irekrutin, rekrutin-ten, ɣedren-ten les managers-nni. Ad sen-qqaren d lɛali-ten, et cetera, et cetera. Umbeɛd, finalement, ruḥen juste ad awin les salaires, ad wten ad ɛeddin. Sliɣ yiwet teqsiṭ ussan-akini, wala vraiment d leɛǧeb, wwin-tt-id i Lheddaf TV, win amek i s-qqaren, Mass Buḥnikan, amek i s-qqaren, l'animateur principal n l'émission 100% foot, neɣ amek i s-qqaren l'émission-nni. Nnan-ak wwin-d un joueur, yiwet terbaɛt, mačči d la JSK, wwin-d un joueur, ur yurar ara dqiqa. Yewwi 1 melyar u 200, iruḥ. Ay, d acu-t wakini? D leɛǧeb. Ad d-yaweḍ, mbeɛd iqerḥ-it uqejjir-is, mbeɛd iqerḥ-it uɛebbuḍ-is. Xelleṣ, xelleṣ, anef ad xellṣen, ad ffɣen yidrimen, ad ten-awin. C'est malheureux. Tura, bon, mačči d idrimen i d lmuckil. Lmuckil, c'est que l'équipe ur tessamelyur ara. Elle est bloquée, en quelque sorte. Donc, d waki d aɣbel.